He say the Yahoo boy na dey tell me so. The Yahoo boy say the Alfa do soap for am. The soap dey breathe like this inside calabash. The soap dey breathe. The soap dey breathe. You no know say na demons na for inside that soap. Demons who do the soap na fit don use person human being skull, use person hand, use person blokos, all those things wey dem human part wey dey lost, wey dem say dem see one person for roadside, him prick no dey again. Dem see person for roadside, dem don cut him breast comot. Maybe na all those things dem join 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 take pound soap for am so. Yes, e don settle, don come like this, things dey happen now. Another matter don dey ground. Because when I say things dey happen, I feel say na carry talk or na gogoro talk. I don tell una many times. Uncle Nasco no dey drink ogogoro. Things dey happen for this life. This life wey we dey so, things dey happen for this life. If dem tell you some kind things wey dey happen sef, you go fear, you go run. Na me dey tell you so, you go run. A lot of stories wey dem dey come tell me, a lot of problems wey dem dey come tell me. I dey discharge some people. I dey tell them say this cannot be on my page. This thing is too big. It's too big. I cannot say it. E big pass my mouth. I dey discharge them. Now, na one boy na him call me. Now the boy say, "Uncle Nasco, eye dey turn me now. Eye dey turn me. I don't know what to do. I don confuse." I say, "Wetin be the problem?" Now the boy put story for ground. He say him be street boy. Him be street boy, system boy. Una know wetin I dey talk. Yahoo boy na he be. He say back in the days, say na him be cash out. Him na steady cash out. Him get boys. Him na chairman. Na steady cash out. Every week money dey come for the Yahoo work. He said that for the city wey he dey so, I no wan mention the place. For the city wey he dey so, he said dem know am. E no get club wey no know am. E no get hotel wey no know am. He say dey do shit, dey dash people money, dey do. He said dem know am well. Him name dey reign for the town. He said it got to a time, the thing started dropping. Started dropping. Say from last year, the thing come drop, drop well well. He no come dey see money. He begin sell things. Though he say all those money wey he make, na only one house he build and few cars. He begin sell cars because most of the money wey be say he get, hotel, olosho, and the club, na him chop about 70% of the money wey the guy make for inside the Yahoo business. Hotel, olosho, and club na him chop the money. The remaining one, na him just say build house, buy some cars. Na things fall apart. Things fall apart, he begin dey sell. Because business, you no get nothing, you no get. But now wey dem dey do Yahoo sef, wait o. You think say you go do Yahoo forever sef? Before I continue this story, make I even ask una, you think say this Yahoo so go dey forever? You make money, you no know say na luck na you take get that money. Why not invest and leave that Yahoo? Eh? But you say you wan die there. Now, the guy say things fall apart last last. He say money no come dey come again for the Yahoo work. Money no come dey come. He push, push, nothing dey come. So now, as money no dey come so, you need to dey see dey do like say money dey. So you go dey sell things, say dey get in balance. Dey sell things, dey get in balance. So e got a time, he come travel. When he travel, now he come meet new set of people wey be still be Yahoo boys. Now he come approach them. How una take dey do am? Me, I be big name for where I dey come from o. But now so nothing dey happen o. How una take dey do am? Now the guy let see show. Say na soap now. He say na soap. Say na soap dem dey baff. Say so which kind soap? Make dem give am the line make himself dey get the soap. He say na soap. Say dem go carry am go meet Alfa. Alfa wey go do the soap for am because na Yoruba land na the guy go. Na dem carry am go meet Alfa wey dey do soap for dem, because you know say the Yahoo work, e be like cult. When you see your fellow Yahoo people, una go relate. E be like cultist see him fellow cultist. Those people dey relate. Na dem carry am go meet Alfa wey be say go do soap for am. Na Alfa tell am say make e go find 400,000 come. 400,000 for the soap. The boy quickly fall back to house. Na he go sell one or two things again. Na he go back, go do the soap. My people, I never hear this thing before. Me, I never hear this thing wey the boy tell me, I never hear am before. The boy say the Alfa do soap for am, say the soap dey breathe for inside calabash. Soap dey breathe? How? He say the Yahoo boy na dey tell me so. The Yahoo boy say the Alfa do soap for am, the soap dey breathe like this inside calabash. The soap dey breathe. The soap dey breathe. How? I say, so dem give you soap for calabash, soap dey breathe. You get heart carry am go house? He say yes o. Say carry am go house, na he put am for him wardrobe. Say because Alfa tell am say make he empty any wardrobe, make he put am for there. Na only the soap na go dey the wardrobe. Say for night, wardrobe go dey shake, gbigbigbigbi, gbigbigbigbi, like onama where you put maybe you put goat inside, no way you go dey, or you put living thing inside wardrobe, you go dey shake the wardrobe, go dey shake. Ah! In the morning, you go go check am, nothing dey there dey shake. Na the soap dey there, soap just dey breathe, dey breathe. Him go take small for there, put for native sponge, go go baff. Money begin dey come, money begin dey come, money begin dey come. E begin dey ball, begin dey ball. He say, but right now, him life now no get meaning. Na him make I dey come so. Him now so, e don be like who don dey wan kolo, e don be like Chris man. Some kind time him head go correct, some kind time e go dey misbehave, some kind time him head go correct, some kind time e go dey misbehave. Now say how? He say na when him body don come, na him body like say, show, yesterday no be small thing, na we dey hold you o. Na we dey hold you yesterday, you dey misbehave since, dey do, dey talk this, dey talk this, dey talk this. He say some kind time e be like we wan craze, some kind time him body go complete, some kind time e be like we don craze. Say he no know wetin what to do o. He say he no know whether na the soap na dey cause all this one so. Na him I say wait, why you no come dey do the yahoo work with your normal clear eye wey you dey do am before, you say wey you take dey collect money? He say the yahoo don spoil, say yahoo work don spoil. He say dem no dey see money again. Say before you go see do yahoo now, you go get money na so. He say you must involve something. Na so the boy talk. Say e no dey work again. Say no like before be say you go do yahoo work, you cash out money. Say now you must dey do something. Either jasper dey work for you or you dey baff soap, of which na him go do so when you dey breathe, wey dey affect am. He say na so he go dey dream, dey see bad bad thing. Dem go dey pursue am for dream. Person go dey pursue am with cutlass for inside dream. He go dey walk for inside dream. He go dey cry for inside dream. Many many things for inside dream. You go see am say him don die for inside dream. He go different different things na him go see for dream, different different things. Now he no get rest of mind. The money is there now, but he no get rest of mind. He don confuse. He doesn't know what to do for this kind position wey he don dey now so. The soap na everyday dey wardrobe dey make noise, gbi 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 gbi. The soap go dey make noise. Na so, but life sef, people get heart o. Wetin people fit dey do to make money, wey dem dey bear to make money, I no fit o. I go dey for inside house, I go dey with soap. Soap dey breathe for inside with calabash. Soap wey dey breathe for inside calabash. How? How? And you get the mind to fit sleep for inside that house? Eh? You no know say na demons na for inside that soap, demons. That kind soap na so, dem fit don, who do the soap na fit don use person human being skull, use person hand, use person blokos, all those things wey dem, the human part wey dey lost, wey dem say dem see one person for roadside, him prick no dey again. Dem see person for roadside, dem don cut him breast comot. Maybe na all those things dem join, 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 take pound soap for am so, wey dey cause all these things. He say he don confuse o, Uncle Nasco, come and help me. I say, sure, I want to help you. No get wetin I fit do for you. Wetin I fit do be say I go share your story for my audience. When I share your story for my audience, you go dey comment section to see who go fit help you comot for this problem. Then you go chat the person up. So my people, abeg, if you dey see this video, share this video now. Share this video to all groups and page on Facebook. Make dem know say things dey happen. This life, no hurry pass the way God want to do am for you. No hurry. No hurry. So if you have advice for this person, please, everybody must drop advice for this bros. This person, you must drop one advice for the person. If you dey this my page, you no dey comment before, comment today. Drop a comment for this person and share this video. Any advice you get for am, if you no go fit help am, please drop the advice. It's in the comment section. In the comment section, please drop the advice and share this video. Na so e just take dey, my people. Thank you.